Halo semuanya, ketemu lagi bareng saya di channel Jaya Farm. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas ada beberapa tipe atau beberapa jenis ayam ngorok. Jadi ayam ngorok di sini ada beberapa jenis dan mungkin juga ada beberapa penyebab. Dan untuk pengobatannya pun yang pasti berbeda-beda teman-teman. Jadi buat teman-teman simak terus videonya sampai selesai. Dan saya ingatkan buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dan klik tombol loncengnya agar tidak ketinggalan apabila ada video terbaru dari channel ini. Oke teman-teman, nah jadi teman-teman mungkin pernah mengalami atau mendapati ayam kesayangan teman-teman di kandang ada yang ngorok. Jadi mungkin ngorok di sini ada beberapa jenis, ada beberapa penyebab, dan kita harus tahu dulu apa penyebabnya, pengobatannya bagaimana. Jadi percuma dong mengobati ayam yang ngorok namun tidak tahu kita indikasinya apa. Nah jadi untuk ayam yang ngorok yang pertama yaitu ayam yang ngorok disebabkan oleh manikan. Jadi ayam ngorok manikan ini ditandai dengan di bagian tenggorokan ayam itu terdapat bintik-bintik putih seperti sariawan atau panas dalam. Jadi untuk pengobatan, sebenarnya bukan pengobatan tetapi kita terapi untuk ayam ngorok diakibatkan manikan ini ialah dengan cara mengorok bagian tenggorokannya menggunakan nyobro. Jadi teman-teman mengoroknya pagi dan sore. Dan untuk penanganan selanjutnya ngorok disebabkan manikan ini, jadi teman-teman harus memisahkan atau mengarantina ayam tersebut, dan jangan sampai dikenakan matahari atau rawatan harian, mandi jemur dulu sampai betul-betul manikannya sembuh. Untuk pakannya teman-teman bisa memberikan pakan berupa pakan basah. Jadi di situ membantu untuk penyembuhan. Jangan dikasih pakan biji-bijian dulu. Dan diusahakan untuk ayam diberikan buah 2 atau 3 hari sekali, seperti buah pisang ataupun buah pepaya. Selanjutnya yang kedua penyebab ayam ngorok ialah ayam ngorok disebabkan snot. Ngorok akibat snot ini tanda-tandanya disertai dengan pembengkakan pada bagian mata. Dan untuk pengobatan ayam ngorok diakibatkan snot ini, teman-teman bisa atau harus mengarantinnya atau memisahkan dari ayam-ayam yang lain yang di kandang. Sebab ngorok diakibatkan snot ini menular teman-teman. Dan untuk pengobatannya teman-teman bisa memberikan antibiotik, misalnya seperti obat anti snot, tetraklor, tremesin, yang pasti antibiotik lah. Dan apabila pengobatannya tepat untuk ngorok akibat snot ini, biasanya penyembuhannya sekitar 7-10 hari ayam akan sembuh. Tanda-tandanya yaitu apabila pembengkakan pada mata sudah normal, tidak bengkak lagi, dan ngoroknya pun akan hilang. Dan yang ketiga yaitu ngorok akibat cuaca atau perubahan cuaca ini. Tahu-tahu ayam ngorok saja tanpa ada penyebab, ayam sehat. Namun biasanya ngorok ini akan sembuh sendirinya. Untuk mempercepat penyembuhannya teman-teman bisa memberikan antibiotik seperti tetraklor. Biasanya untuk penyembuhannya mungkin 2 atau 3 hari otomatis ayam akan sembuh. Sampai di sini dulu untuk bagaimana cara mengobati atau penyebab ayam ngorok. Semoga video ini bermanfaat, dan saya ingatkan kembali untuk teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe, dan apabila teman-teman suka dengan video ini silahkan like and share. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam dari Jaya Farm, salam satu hobi.